Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, nō te rā nei ka whakairohia he hītori hou ki roto i te Moana a Toi. Inarā hoki i waitohua e ngā iwi 12 o te rohe he whakataunga ki te Karauna. Tērā tētahi kōwaiwaitanga o tētahi rangatira nō Tūhourangi i pōhēhētia ai kua ngaro, engari kua kitea. Ā, ko te wā o Matariki te wā e puta mai ai ngā whetū kapa haka o te waka o Te Arawa i raro i te kaupapa Ngā Whetū Pīata o te Rangi. Nō reira kei aku whakatamarahi ki te rangi tēnā koutou katoa nau mai ki te karere. I rere te kāhui whetū o Matariki ki ngā pae rangi huri noa i Aotearoa i tēnei wiki nei me tāna karanga ki te marea E hoki ki te whenua, kia pipiri koutou, kia kotahi koutou. I tū te hautapu ā-motu ki Takaparawhā, ā, i reira ngā hapori whānui o Tāmaki Makaurau e karakia ana, e mihi ana, e pōhiri ana i te mātahi o te tau. Pāorooro ana ngā pūtātara ki runga o Takaparawhau hei tohu kua hoki mai a Matariki ki te pae o te rangi. Yeah, I'm extremely proud, you know, the, you know, the generations of the work that have gone in from all our elders and, you know, to stand here today as our iwi is really, really uh, heartwarming. We're so proud, the chest is pumping, so yeah, we're really happy. Ka rere ngā karakia me ngā karanga ki runga i te Waitematā e tō mai ana i te tini tāngata e tūtaki ai te pouritanga me te whakaoranga. Because it's a really special time, you know. Yeah, uh, Matariki's amazing. It's wonderful that um, you know, we, we get to celebrate it with Ngāti Whātua and with everybody. It's, it's amazing. Mai arara, ko te whetū tapu ki ngā mate a te tau. Ka mū te whenua ki te tuku maumaharatanga ki a Pōhutukawa. Ka rongo ko ngā tangi māhaki o te aroha e rere ana i te hau. o te ata. Whai muri iho ko te hautapu, i whai wā te katoa ki te whakamātau i aua kai me ngā kōrero i kawea atu ki te tauhou. I'm often up here to tautoko some of what Ngāti Whātua do, so I thought I'd come and share the time with them here and yeah, it's just an amazing um, chance to, to celebrate our culture. Ā, i te putanga o te ata i ngā kapua ka tahuri ki ngā rā kei mua, me ngā mea ka kawea e tātou ki reira. Oh, very moved, yeah, as you can see. Yes, it's a special ceremony. It's uh, exciting that it's a new thing that's developed and um, honouring tikanga, I guess. Yeah. Mā Hiwa i te rangi e whakapuare te tau me te ngākau atawhai e kawe hoki i ā tātou wawata ki tētahi pae tawhiti. Mārena Mane, Te Karere. He te iwi nō te rā nei ka whakairohia he hītori hou ki roto o Te Moana a Toi, inarā hoki i waitohua e ngā iwi 12 o te rohe he whakataunga ki te Karauna. I tū tēnei kaupapa ki te marae o Huria, e whakamana ana i te mana tuku iho i, a, i, o ēnei iwi ki te moana. Nā, ka mutu mā tēnei whakataunga nei ka whai wāhi ngā iwi nei ki te 5,000 heketea o te moana, e 35 miriona tāra te uara. Kotahi miriona tāra hoki ka tukua e te Karauna ki a rātou kia tutuki ai te ara o te whakaaetanga, e tīmata atu ai ngā iwi nei ki te whakatū i wā rātou kaupapa ahumoana. Kia nui te pūtea ki te roa o te rākau nei. Tika, ka tika. Mai te tau 2004 ngā iwi o Te Moana-a-Toi e tatari ana mō tēnei rā. Today is formally about an aquaculture settlement. Anyone who has been involved in this journey knows that the real achievement sits elsewhere. It sits in the relationships we've enabled four waka and 12 iwi to reach uh, this point together. Ka riro mā Te Rūnanga o Ngāti Ranginui ki te marae o Huria te kaupapa nui whakaharahara e pīkau i te rā nei. Ko tō tātou mana motuhake ko te ao ōhanga. Mehemea ka, ka whai mātou i tērā whai rawa, ka. Pūrangiaho te huarahi kei mua i a tātou, kei roto i ngā kaupapa katoa, te hanga whare, te hauora, te mātauranga. Roa noa tēnei take e werewere ana. Kua kitea te whakatinanatanga i tēnei rangi, engari ko tāku ki ngā iwi o Mātaatua, Takitimu me Te Arawa, whakapiri atu kia Whakatōhea. E hīkaka ana te Minita Take Moana, Take Hao Ika a Shane Jones ki te kōkiri whakamua i te whakaaetanga ki raro i te Ture Kerēme Ahumoana Māori 2004 hei painga mō te ohanga o te moana ā-toi me te motu. Kua karahuihui mai ngā iwi 12 o Te Moana-a-Toi ki te whakaae ki tēnei kirimana, me kī. Nō reira, i tēnei wā ka hui anō mātou, me pēhea rā te huarahi kei mua. Kua hoatu e te Karauna tō mātou nei pūtea ki, ki ia iwi, ā, i tēnei wā ka, ka whiriwhiri te katoa, te kotahitanga, ā, he aha te nama ka whiua mai kei roto i te pōtae me kī mō, mō tēnei kaupapa o te kūtai me te rangahau, me te, te kamupene hei tautoko i a Whakatōhea. Kia kaha tātou. Kia kaha tātou te nanao atu i te kakau o te hoe, te mahi tahi. Ko tēnei whakaaetanga i waenga i ngā iwi o Te Moana-a-Toi me te Karauna e tohu ana i tētahi rā hou mō te rohe whānui. Nā he 5,000 heketea o te moana e wātea ana ki ngā mahi ahumoana, nā he 35 miriona tāra te wāriu. Nowhere else in our motu has the government spent 160 million building the platform for marine farming. Not for Ngāi Tahu, not for Tainui, only in this area. So it really is up to you what you do with the hectares and um, the capital. Hei tā Minita Jones me tautoko ngā iwi i te kamupene a Whakatōhea Mussels Ōpōtiki Limited, ahakoa te hunga e whakahē ana ki ngā pūtea whakangao a te kāwanatanga kua riro i a rātou. Ki te kore mātou e tautoko i ngā tāone nonohi pēnei me Ōpōtiki, mā wai rātou e āwhina? Ā, e hari ana ahau i tēnei rangi nā te mea mā ēnei iwi me tēnei pūtea e tautoko i a Whakatōhea Kūtae. Engari ko tēnei tangata kei te whakahē ngā kūtae ko tāna he ruirui tūtae. Heoi kua oti ngā mahi mō te rangi nei. Green lip mussel, greenstone pounamu. Me te tatau pounamu a ngā iwi o Te Moana-a-Toi me te Karauna mō tēnei wā. Rīpeka Timutimu, Matuia. Nō reira, kua roa ngā iwi o Te Moana-a-Toi e tatari ana kia whakahōnoretia e te Karauna ō rātou wawata ahumoana. I rongo rā tātou i te pūrongo i kō tata ake nei, nō te rā nei ka ea tētahi ara e tutuki ai aua wawata. Engari hei tā ngā iwi ehara i te mea kei roto noa nei te angitū o tēnei kaupapa i te whakangao pūtea, engari kei roto kē anō hoki i te ngākau pono o ngā taha e rua. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. Rere ai te reo pōhiri ki Hūria marae, hei tohu i tēnei rangi whakahirahira. He kaupapa pai tēnei, he kaupapa tino whakahirahira, he kaupapa e honohono ana i ngā iwi mai ngā kurī a Whare ki te hira. 11 katoa ngā iwi o Te Moana-a-Toi i pōhiritia tahitia me te Karauna ki te whakatutuki i te tūtohinga o ngā mahi ahumoana ki tēnei rohe. Kua tutuki te mahi i tīmatahia mai rā anō, me kī mai i te wā i a Matiu Rata, i a Tā Kerema Latimer, wēnā, wēnā koroua. Ana, Ka puta mai ko te ture, te ture Aquaculture Settlement and koinei te hua kua puta. He ekenga nui mō Te Whakatōhea kia tipuria te ōhanga mō ngā whakareanga kei te hanatu tonu mai. Mēnā kāre tēnei pūtea i tae mai ki Te Whakatōhea, kāre he pāmu kuku. Engari nō te taunga mai o tēnā pūtea nā, ka kite tātou ināianei a he pāmu kuku kei, kei roto i te moana o Toi. Kua ao te kaupapa muri iho i ngā hāmene i whiua ai te wheketere kūtai ki Ōpōtiki i ngā wiki tata nei, me tōna 40 miriona tāra kua rehurehu ki te rua. Hei tā Roberts he nui ngā akoranga hei whai ki anamata. Kua whakatikahia wērā, wērā āhuatanga ināianei. Kei te mōhio mātou ināianei kei whea e hē ana, ā, kei, kei a, kei a mātou nāianei te, te rongoā mō tēnā āhuatanga. He iwi taha moana hoki a Te Whānau-a-Apanui, ko tāna e kore te kaupapa e tutuki i te toa takitahi, Engari, ma te takitini. Mai anō i te tīmatanga ko te moana e, ko te pouhā o kai tērā, ā, kāre e rerekētanga. Hoi nō ko te whāngai tonu i te oranga whānui o te iwi i roto i ngā, i ngā, i tēnei wā. Hei tā Rikirangi Gage ko te moana te pātaka whakahiato i te ora o te iwi. Kāre e taea e te iwi kotahi te pupuri, te mau i te kaupapa nei. Nō reira, koinā te huarahi kai mua i a i ngā iwi, ko te kimi huarahi te kēkē rātou noa i te waka kotahi. 35 miriona tāra te pūtea me te 50 heketea o te rohe moana e anarakatia ai te tatau ki te whakawhanake i te ahumoana ki te rohe. Ki te kore mātou e tautoko i ngā, i ngā tāone nonohi pēnei me Ōpōtiki, mā wai rātou e āwhina? Ā, e hari ana ahau i tēnei rangi nā te mea mā ēnei iwi me tēnei pūtea e tautoko i a Whakatōhea Kūtae. Engari ko tēnei tangata kei te whakahē ngā kūtae ko tāna he ruirui tūtae. Ināianei ko te whakatinana i te mahere te mahinga nui a ngā iwi ki te hapori, ki te taiao anō hoki, e matomato ai ngā hua o te rāngai ahumoana ki te rohe whānui o Te Moana-a-Toi. Roa noa tēnei take e werewere ana. Kua kitea te whakatinanatanga i tēnei rangi, engari ko tāku ki ngā iwi o Mātaatua, Takitimu me Te Arawa, whakapiri atu kia Whakatōhea. Nā te mea kua takoto i a rātou te mānuka, kua tīmata kē rātou te hoko i ngā kūtae ki rāwāhi. Titiro whānui tātou ki te ao. Tō tātou mero iti, tō tātou pāpaku iho. Me whakakotahi, me whakahiato mai ngā iwi ka taea i te mahi tahi, ka taea te tukuna atu i nā taonga nei ki tāwāhi. Nui ngā mahi pākihi wēnā mea katoa. Kia pai ai te mahi i roto i te moana o Toi, ā, koina te taku wawata. E toitū ai te moana mai i ngā kurī ā-whārei ki Tihirau. Te Okiwa McLean, Pūkaea. Tērā tētahi kōwaiwaitanga o tētahi rangatira nō Tūhourangi i pōhēhētia ai kua ngaro, engari kua kitea. E ai ki ngā rangahau, nā Charles Frederick Goldie tēnei rangatira i peita, ā, ko te ingoa o te rangatira nei ko Pātara Te Ngungu Kai o Te Arawa waka. Anei rā a Hārata Brown. Koni atu i te 100 tau e noho ana hei kura huna. I tēnei rā kua puta ki te ao mārama tēnei tupuna whakahī nō Tūhourangi a Pātara Te Ngūngūkai. It's kind of gone through the hands of several experts all looking at it and giving their expert opinion. A kind of major link in the chain was identifying the chief um, and connecting that to the exhibition catalogue and the original exhibition. I whakairihia tuatahitia te pikitia nei ki tētahi whakaaturanga i Ōtautahi i te tau 1917, ā, nō te tau 2020 ka kitea anō i tētahi hokonga whenua ki Ahitereiria. Yeah, well I think it was pure luck when he came across it, it was in an estate sale in Australia, so I think it was just a a bit of a, a gamble on his part, uh, and he has carried this project through. I think it's kind of been a bit consuming for him. I'm not sure what he's going to do with his life after he's passed this work on. He is ready for it to move on to be somewhere viewed and loved. E rima tau ngā mahi rangahau kātahi ka whakapūmautia he peita tūturu nā Charles Goldie tēnei. The painting is uh, well represents the artist and very much like a lot of other the the pro, this sort of profile painting um, is consistent with Goldie. This chief has not been painted before by Goldie. This is the sole portrait of this chief. Um, his name is Patara Te Ngungukai of Te Arawa, and he was a significant tohunga and priest in that iwi as well, so he's a very special um, man with a lot of mana, and um, I think that can be indicative of a greater value in the work. Hei te 19 o Hongongoi whakarewahia ai te pikitia ki tētahi mākete hoko toi, ā, ka tū hoki he whakaaturanga mā te marea ki Ōtautahi hei te 23 o Hongongoi. Hārata Brown, Te Karere. Nō reira, e kare mā, hei muri ake i ngā whakatairanga, ko te wā o Matariki te wā e puta mai ai ngā whetū kapa haka o te waka o Te Arawa i raro i te kaupapa Ngā Whetū Pīata o te Rangi. Hoki mai anō ki te karere, ko te wā o Matariki te wā e puta mai ai ngā whetū kapa haka o te waka o Te Arawa i raro i te kaupapa Ngā Whetū Pīata o te Rangi. I whai wāhi mātou o te karere ki te kuhu ki ngā haratau, ki ngā mahi whakariterite, kia kite ake ai te aro nui ki te kounga, ki te hiranga, me te tohungatanga ki te toi o te kapa haka. E poi atu ana ngā toa whakaihuwaka kura tuarua ki runga i te atamira o ngā whetū pīataata o Te Arawa. Harikoa ana ahau, ā, te mahi tonu ēnei mahi ā muri i te whakataetae. E whakaatu ana ehara mātou mō ngā pakipaki noa mō te kaupapa, nā reira, āe, pai ki au ēnei mahi. Ehake noa iho i te whakataetae, he whakaahua tēneki i te kotahitanga o Te Arawa. Tino pai te mirimiri a pokoiwi ki te taha o ngā tino kaihaka, ngā pakeke. Reira, āe, tino rawe tēnei wheako ki a mātou, a to mātou kapa. E harikoa ana mō ngā, mō te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, nā he kura aho matua, ana, ko te whare haka o Te Puku tērā e whakatairanga ana i te aho matua i roto o Te Arawa, otirā ki ngā whakataetae ā-motu o. Kia tohia koe, tohia. Mai i ngā kapa kura tuarua ki ngā pakeke o Te Arawa i a rātou e whakarite ana i te ara ki Te Matatini a tērā tau. Āe, anō te kōrero, me uaua ka kite i a mātou katoa i raro i te tuanui ōrite e whakarite ana kia hakahaka tahi, me te manako ia ka whakarite pai tēnei i ngā kapa o Te Arawa kia haere tahi atu tātou, mātou ki ngā, ki Te Matatini ki Hopuhopu. E whakaahua ana te hapori i te hirangatanga o tēnei kaupapa. Koinei te tauiratanga o ngā, ngā whakaakoranga kai taua kura. Ehara noa iho i te mahi haka, ka, kai ngā mahi hākinakina, kai, kai ngā mahi ako anō hoki. Oh it's very cool to watch cause like my family have been doing kapa haka for so long so I just really like watching. This is Matariki eh? Matariki herenga waka, it's all those waka that are, are, are on the shoreline getting ready to scoop us all up and haere tonu to the next journey. I tēnei pō he mea, a mea, he mea hari, he mea koa mō tō mātou kapa, ehara i te mea kei te kawe i ngā taumaha, ngā taumahatanga o ngā, o ngā māka. Heoi anō, e mōhio ana au ko ngā kapa katoa e whakariterite ana. Nā, ko ngā tamariki i tū i tērā wiki, ko rātou te whakaawenga nui mō mātou ngā, ngā pakeke. I ngā whetū o Matariki e tau ana ki runga i te pae, kātahi ko ngā whetū pīata o te rangi, he kura whakakotahi i a Te Arawa. Maioha Pānapa, mā Aukaha. Koe nō reira te iwi kia hoki ake tātou ināianei ki te tōwai ake i ngā kaupapa nui o te rā nei mō tētahi raro pō tehetehe nei. Nō te rā nei ka whakairohia he hītori hou ki roto i te Moana-a-Toi, inarā hoki i waitohua e ngā iwi 12 o te rohe he whakataunga ki te Karauna. Tērā tētahi kōwaiwaitanga o tētahi rangatira nō Tūhourangi i pōhēhētia ai kua ngaro noa atu, engari kua kitea ake anō. Ā, ko te wā o Matariki te wā e puta mai ai ngā whetū kapa haka o te waka o Te Arawa i raro i te kaupapa e kīia nei ko Ngā Whetū Pīata o te Rangi. Nō reira te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ka tirohia ngā huarere kei mua i a tātou kia mau tonu mai ki a Te Karere. mai te ata. Nō reira e te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Tērā. Ka whitia te kaupapa e rewa ake nei. E wawara ana te reo mihi o te hau kāinga. Ki a koutou kua hae mai rā i ō koutou moana tapu. Utaina, utaina, ngā waka, ngā waka, utaina. Ki runga i a Tamaki e tau nei. He renga waka, he renga tangata. Kau nui, kau roa ki uta, mauri ora. Kia mau ko te mahara, ki a koutou kua mene atu rā. Kei mahue ngā wawata, kia mau. Nō reira te iwi, koinā tā te karere i tēnei rā nei. Ko te tūmanako ia i pai te wā Matariki ki a koutou katoa, i whai wāhi koutou ki te whakahuihui i a koutou ko te whānau, koutou ko ō koutou hoa, kia puta ake koutou ki te taiao i ngā ata pongipongi o te wā Matariki ki te mātai i ngā whetū katoa o te rangi otirā ki te mātai i te kāhui whetū e kōrerohia nei ko Matariki. Nō reira ngā mihi o te wā Matariki ki a tātou katoa hei āpōpō, ā, kua hau atu tātou ki te tou hou kei mua i a tātou. Nō reira ngā manaakitanga o te wā ki a koutou katoa huri noa i te motu tūrou parea tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.